Não, šta je? Gdje što je? Kako je pogađe? Ovo se vratio. Izvinite, molim vas, šta ste to rekli? Kad to izvori se na to nije da ide ovako bad. Nešto nas, urgio. Na zidu smrti rođenim očima. Po sebe Asi, Bajri i sine moj. Gravitacija je zajebana stvar. Evo gledaj Svitas. Ubit ćemo mi ljudom, bolje nego sad. Ti snimaš u slikač. A brat. Jebati jer mobitel, ej. Biraj ga. Ga zubiro. Ga zubiro. Jesam. Aj sam vufu. Isto Vitas. Cavolo Marera! Nikad! Paranormal laminači, brate. Jo, brate. A šta je ovo? Jo, pogledaj na ovi. Miljaj! Ja pričam moja Super Mario, ma. Kako je ovo Miljaj? Ja ne znam. Gospodje, pomiluj. Ajde! Sideja! Hvala se! A polovi taj krit je Boga! Jesi, Večena rakija, Devo razgovora nema. Izvukao sam krv iz ruku. A nemoj tu. Gospodi pomiluj. Gospodi
Christian. Ja nosim svoje čike noću, ajme my sunglasses at night. I Hrvato, Hrvata, ići će vas. Moramo, znaš, pišati. Pjevamo da je partizan, la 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 la. To za sve to ime to, sve to ime Dinamo. Vaša Fiona, države cijele, pisamo me samo Delije, Delije Srbije. Fiona ima mjesta miliona, mjesta je... Ćibali ja ga sve, u kolegici opoću, to. Drže. I to je to. Once again, thanks very much. Have a lovely day.